Primeiru-Ministru husu públiku atu labele preokupa ho deklarasaun husi Myanmar, tanba la fó impaktu ba adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. Kuarta semana kotuk, Myanmar informa ba Malázia katak sei la apoia Timor-Leste nia adezaun ba membru plenu ASEAN iha fulan Outubru, tanba konsidera Timor-Leste la konsege kaer metin prinsípiu ne'ebé hateten labele halo interferénsia ba asuntu internu nasaun membru ida nian, hanesan konsagra ona iha Karta ASEAN. Hatán ba deklarasaun ne'e, hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, desizaun Myanmar nian la iha impaktu ba Timor-Leste atu sai membru plenu ASEAN iha fulan Outubru tinan ne'e. Ne'e la'ós problema, ha'u la hatene tanbasá, tanba iha reuniaun iha Malázia, sira mós apoiu. Ha'u sente katak tanba ema Myanmar ida mai ne'e ko'alia, ida mai husi Luzu, komunidade luzu-aziátiku ne'e. Nia mai mak nia temi, nia temi, oh, ami book an la di'ak, mak tanba ida-ne'e, tanba ne'e mak ha'u mai sa'e mai, tanba rejime, buat sira-ne'e hotu, mas ami ko'alia ba malu, dehan, ida-ne'e la ko'alia polítika, ne'e duni maka ema ida la halo komentáriu, sira kala rona, ema ida la halo komentáriu buat ida. Ne'ebé ita lalika preokupa ba ida-ne'e. Agora ne'e Ministru Bendito. Imi koñese Ministru Bendito ne'e? Koñese ka? Ida be nunka iha rai-laran ne'e. Iha de'it rai-liur de'it ne'e. Ne'e mak Ministru Bendito ne'e, MNEK. Ho tan vise-ministra, sira agora tuir hela reuniaun iha Malázia, ne'ebé ha'u hanoin sira esklarese malu, mas ne'e ita lalika hanoin barak kona-ba ida-ne'e. Iha fulan Outubru tinan ne'e, Timor-Leste sei sai membru permanente Organizasaun Rejionál ASEAN ba dala 11, ne'ebé nasaun membru ASEAN sira sei anunsia ofisialmente iha simeira ne'ebé sei hala'o iha Malázia. Timor-Leste hato'o pedidu formál atu sai membru ba Organizasaun Rejionál ASEAN nian iha tinan 2011, no iha fulan Novembru tinan 2022, simeira ASEAN nian iha Kamboja, nasaun membru ASEAN sira simu ona adezaun Timor-Leste nian ba membru ASEAN, maibé ho estatutu hanesan observadór. Agostinho da Costa, GMN.